downtown. Juvenile dem nah show no pity downtown. Hey, watch out now. Mi tell yuh about town. Used to be the over economic downtown. Everywhere mi turn a just poverty downtown. Juvenile dem turn it inna shotta gun town. A shotta gun. Mi tell yuh about town. Country people plant dem food and bring it come town. Try dem best to earn dem honest living downtown. Banana by the bunches and yam by the pow, pow, pow. Wow, wow. Until the Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Oh, we have Mighty T, international singer. You know how thing go. Let mi tell yuh which song I'm gonna sing. Mi a go sing a song weh mi a promote. Yeah. 'Cause we ain't no butter from long time. Mi a listen to yuh from inna Trench Town school days, yuh know. Come back now. When yuh a mash up Trench Town school. Weh yuh thing name? What? Kino Life in Jamaica. Ready. See it deh. Hey, hey, hey. From hear the voice, yuh know it's Benito, yuh done know. Mi deh a Mogul Ground. Yuh see weh mi a seh? When mi seh mi deh, Mogul Ground. Ground, yeah. Hardware mi deh and thing and all these things. But right now, Kino Live, yuh know the thing go. Kino Live. Right now, let mi tell yuh, Benito, a long time the youth yah watch the thing and know seh the thing a the baddest thing, a the baddest thing deh round here. Yuh see mi a seh? So mi seh, yuh see, where I'm from is a jungle. Life is ever hard. Cops come, cops kill innocent, show dem no regard. Mi a talk to Rema, Jungle, Matches Lane Pen, Waltham, Jerusalem, Garden Man dem. Bag a war and violence just don't make no. Next song, murder everywhere we turn now. A whole heap a song mi have now, but let mi tell yuh, yuh see that one weh mi a promote right now? Yeah. It name Top Gyalis. Weh mi seh it name? Top Gyalis. Top Gyalis. Top Gyalis, so mi do it, a so mi do it. A Top Gyalis, so mi do it, a so mi do it. When Top Gyalis touch the street, inna fi mi white socks and Clarks step on feet. Straight jeans match with mi white tees. Mi Burberry cologne, mi smell sweet. A so mi do it, a so the gyalis dem do it. Hey, the X6 roll out the white Jeep. Mi things crisp, mi things nuh look cheap. Dollars thick just like the concrete. A so mi do it, a so the gyalis dem do it. When Kino roll out inna the Bentley, we worth million hundred and seventy. Gyal catalog, it never empty. So tell a bad mind, don't bother envy. Dem love to chat in parliamentary. We top the gyal school dem elementary. Top Gyalis a the talk a the century. So with that one bag a man, mi nuh friendly. Gyal from Kingston back to Sente. Top Gyalis and the gyal dem plenty. Dem gyal a watch mi like a documentary. Anytime mi make all mi entry, inna fi mi white socks with Clarks step on feet. Straight jeans match with mi white. Burberry cologne, yuh know the thing go. Yes. Kino, yuh know yuh alone can play this, 'cause yuh know seh if a never yuh, yuh couldn't get this, 'cause mi and mi working gears. Right there, dem can see yuh. Bad, bad. So yuh give dem a R&B style fi the ladies now. Yo, give mi a R&B style fi the ladies. Yuh want something fi the ladies? Yeah. Let mi tell yuh something. Yuh see that one weh mi a go sing? Him seh him want R&B fi the ladies. Yeah. Mi have a song name Crash and Burn fi one a mi ex-girl. Yeah. Right now she a live and learn, 'cause mi married and know all these things. Yuh see weh mi a seh? So right now she a live and learn. I'm not gonna be one of dem dudes that gonna wish you the best. No, not when you left me and move on to the next. I hope it nuh work out. I hope you depressed. When the new type of loving nuh relieve your stress. I wish you don't even have half a weh mi possess. I wish you miss my love, you miss my kiss, my kiss and caress. I wish every time you see me, then you'll have to confess that I'm best you ever get. I wish that it will crash and burn. Mi want you fi live, gyal. Mi want you fi learn and find out the hard way, hard way. 'Cause it nuh get no better than me. I wish that it will crash and burn. Want you to live and to learn and find out the hard way, hard way. 'Cause it nuh get no better than me. We never have nothing, just a dollar plus that dream. But me and her so close, nothing can come between us. She tell mi seh a one thing, but a something else she mean. Mi try fi bring her happiness, instead she bring mi pain. Mi try fi make she comfortable, give her what she need. She said it wasn't enough, so she pack her things and leave. Now mi heart a grieve, wounded and a bleed. Mi wish you can't eat, can't sleep, can't breathe. I wish that it will crash and burn. Mi want you fi live, gyal. Mi want you fi learn and find out the hard way, hard way. 'Cause it nuh get no better than me. I wish that it will crash and burn. Want you to live and to Kino. Yeah. She learn now, you know. She learn now. Yeah. She learn bad, bad. Yo, Mighty T. We not good no more. Man, man, the fans a bawl for more. Yeah. Alright, yeah. Where's the, our grand finale? Yeah. It's a grand finale. Yeah. It's like a shooting spree. The whole town is in a rage and rude, but I'ma shower bullet like rain. Shooting spree. And you know what's strange is where the youths find money fi buy. Oh, that one a name shot. Anytime you hear it, you better stay flat. Dem a juvenile a ramp fi spray shot. The Uzi and the Matic and the AK shot. A coulda weh dem get shot when dem nuh have no money fi put food inna pot. You Mister Money Man, dem weh support the act. Jah watch the bloody business dem weh you a transact. 'Cause mi tell you downtown used to be the heart of the city downtown. Becomes the heartless city downtown. Juvenile dem nah show no pity downtown. Hey, watch out now. Mek mi tell you about town. Used to be the home of economic downtown. Everywhere mi turn a just poverty downtown. Juvenile dem turn it inna shotta gun town. A shotta gun. Mek mi tell you about town. Country people plant their food and bring it come town. Try dem best to earn dem honest living downtown. Banana by the bunches and yam by the pow. Wow, wow. Until the cops come around. Rat-a-tat-tat-tat, gun sound. Who a lifeless body lying down pon the ground. Panic everywhere, everybody a run, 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 run. Then rude boy reprise. Walk out with dem gun and block traffic. We nuh have it in the waist, have it a spot inna pocket. Dem nuh hesitate, dem just a clap it and a knock it. Nuh stop until dem breeze cock it. Mi tell you downtown used to be the heart of the city down. Benito Kino. Yeah. I hear a thing that they don't know, I'm out. Out, Mighty Benito, T. I'm out. Benito, the baddest. Baddest. Dem fi know. Dem know. Long time. Yeah, man, big up mi father anywhere yuh deh inna the world. Little John, yuh done know the junior. Him a the senior. Alright. I'm out. Out. Bring dem come. Oh. Bring dem come. Oh, yeah, give dem time to load. Hold dem, hold dem, Joe. Joe, Snow White out round here. Carl Granton. Jaja. All dem swagger. The master teacher. Student dem a gwaan well. All pretty, man. Yeah, man, all pretty. I know, so we have a award fi go pick up. Yeah. Yeah. Award touchdown, yuh know? Yeah. So we go pick it up. The team get a award, man. What you mean? Great work, oh, yeah. Yeah, we go pick it up a wharf, yuh know? Okay. All the way from another country, from Bernadette. As dem seh, hero never get honor in him own country. Yeah. We always have to go out deh after him go out deh. Yeah, and get the honor, then him return. Return. And then him own people dem accept him and appreciate him and dem see it all along. Eh? Yuh know, Marvin, we have a award fi go pick up, yuh know. Award, yuh know. Touchdown, yeah. Just touchdown. Yeah, man. Just touchdown inna di harbour. Hello. Yo, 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 forward deh. Yeah, so we see we reach Double Park. Yeah. So we soon go pick up the award, yuh know. Yeah, man, a blessing, man. Beautiful. Beautiful. That's what the man seh. Yeah, yeah, yeah. I look fat. Dream Team have an award. Yeah. Yeah. Blessing love. Yuh see, if yuh know seh dem pressure love Dream Team and give dem an award. Definitely. Blessed love. Yeah, man, I want team, man. They say award. Award. Nuff respect, man. Yeah, talk. Not Tisha. We have an award to get? Yeah, to collect from the wharf. Jesus Christ. Yuh know how long we get award? For the most what? Most what? See the Baja. Seh, last night, I look Baja, see picture here with it. Run mi down alley. I seh, Natish, how you doing? Dream Team, I seh, what? Dream Team, she don't, plot. She don't move. Yeah, yuh see? He seh, yo, love unu. Yuh see? No, no. Love unu. Aye, man, I'm walking in my community, and I walk out, see me, people seh, Dream Team. That, if yuh know. See that, man? Global. See that? People from foreign appreciate it, and doing all war award. See that, man? Jesus Christ. World award. Award. Jesus. That like platinum, man. Look at girl run down Baja, Chemo down a Seaview. She run mi down last night as she drop mi off. Yeah. Little girl inna Seaview by Red Sea Drive. Yeah. Blessed love to you that appreciate love and know love from yuh look. 'Cause yuh look like she about 5, 6 year old. Yeah. Yuh get mi? And a Dream Team, she seh. And a it she sit down and watch. And a it she sit down and watch and recognize and know seh we a do great things. So that means seh we can change all of the little kids dem out there and preach love. 'Cause it's love, yuh know. Yuh understand mi? Follow that little girl in Seaview Garden. We run down Baja and run down Marvin and seh we love what unu a doing and Chemo. Yeah, definitely. Appreciate unu. Yes, yuh see? Yeah. A Dream Team, she seh, one team. Yeah. Yuh see? We love her. Yuh see mi? So mi a give out to yuh right now and show yuh seh we love yuh. Yeah. So when yuh see that one, yeah, we love yuh. Yeah, we love yuh. Ben, yuh little niece. Yeah, little niece. Ben, little niece. Yeah, Ben Foot. Ben Foot, little niece, yeah, Ben. Yeah. Big up yuhself, yuh know, baby girl, yuh see it? Yeah. Blessed love. We a do the good work, yuh know, so as Marvin seh, your blessing. Yeah. Yeah, man. We appreciate it, man. We appreciate it now. Good. Yeah. Yuh see? Knowing that a little baby a run down and seh, yo, Dream Team, 'cause dem a watch it. Inna Jamaica too. Yeah. Dem a watch the thing and see the program and success, yuh see? Yeah, yeah. Definitely. Yeah, man, a one team, yuh know. Dream Team. One team. Don't know time be there, so I do it, yuh know. Yeah. As usual, yuh know. Yeah, if yuh put in the work. Sure. Car work look smooth. Yeah, no rub off yet. I ain't no rub off yet. Rub it off a this, yuh know. General That side, that stays outside. That side. You that, yeah. It's all about the team, yuh know. Yeah, yuh done know. One team. Hallelujah. Christy. Christy. Hallelujah. Yeah, man, seh face, I talk to camera. Hallelujah. Hallelujah. Ever a pint. Ever, ever a pint. Why? Rasta Jackson. Yeah, be every time, man. You know the thing, bro. Yeah, just that, you know, yeah. Just for the work, you know. Just a come off of the work. Yeah, you know. All right. People seh every time, man. Every time. You know, every time, man. See it there? And all of the people dem big up every time and make you feel nice, eh? Yeah, yeah. Yeah. Love dem every time, you know, 'cause I done know we can't big up the whole of dem one time, eh? Big up some of dem. Yeah, 'cause I done know we not gonna remember the whole. So that's what I say, big up everybody. Everybody will big up. Everybody get the big up. Yeah, so we love the whole of dem, eh? Straight. You see, you know. A one team, you seh, you know. And a dream team. A one dream, a dream team. One team, eh? Pow, pow. Wah gwaan inna di kitchen? Whoa, whoa, whoa. I have Zaga, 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 Zo. Some ackee, you know. Yeah, see there? Yeah, some ackee. And boy over that side there, do what? Yeah, man, I line up the thing, you know. You get it boil up, you know. So, mackerel. Mackerel, you see me? Run down. Yeah, man, whole heap a vinegar, you know. Yeah. You know, we nah cook our salt mackerel without vinegar, you know. Have to cook with the vinegar. Yeah, so we wash it off with vinegar and we have to cook it down with vinegar. Yes, all around this we a chop off. We nah cut it off, you know, we a chop it off. Oh. Yeah, man. So today meal is sponsored by the Mark family. Mark family. Yeah. So you know we have to big up the Mark family from the US. Yeah, we have to big up the Mark family from the US. Yeah, the Mark family from the US. Whole heap a love and respect, you know. Yeah. Yeah, man. 'Cause the man dem seh, yo, you have to draw back fi that meal, you know, because, yeah, man, we do it one day and everybody a talk about it, so dem seh dem want back the salt mackerel rundown. But this time, a salt mackerel and ackee. Yeah. Yeah, we can do the rundown. Rundown in the next, yeah, next, so the next one a the rundown. So this time, dem seh salt mackerel and ackee. Yeah, man. And what, ground provide. Yeah, ground provide, you know, with dumpling night, you get me? Yeah. Banana and yam. Yeah, salt mackerel. With the ground provide. And the ackee. And the ackee. You see? So we give thanks. You have to give thanks. So big up yourself, the Mark family. So mi have some likkle thing up here, so I line up, you know, the seasoning, and mi have the salt mackerel and, you know. Yeah. So it boil already? No, it nuh boil yet, man. I go take out and boil it up, man. Oh, so the, what boil? Dumpling a boil? Yeah, the dumpling a boil, man. Magic, I take you out of the door and show it stay, you know? Yeah. Let me see what going on. We have Bibi Bibi inna the place. Oh, good as we have Bibi Bibi inna the place. Text it. It look like the fire dead out, sir. Fire burn out. See it? See it there. Ground provide with dumplings and dumplings and dumplings. It going cold, you see it? See that, people? See dem, the Mark family. Mark family, see dem? From the US, big up on yourself. Big up on yourself, you know. Yeah, blessed love for the meal, you know, you see it? Yeah. It's a good look. See what the ground provide, yeah, banana and the yam. And the yam. You know, we have the dumpling, dumpling, dumpling. You get me? The Mark family. Blessed love again for the meal. Every time. You see, 'cause the man dem have some hard casting today, you know. Yeah, yeah. You see, dem a cast up the floor dem. Yeah, definitely. So, dumpling, dumpling and banana. And banana. You see, salt mackerel and ackee, I eat. Every time, Mark family, blessed. You see, give thanks. So dem a go see it when it finish. Dem a go see it when it finish. Come in, come in, General, come in. Hi, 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 Zero, yeah, man. Hi. Coffee is free for me. Hi, hi, hi. Hallelujah. Hi, lady, what am I now? See people business and leave it alone. Hallelujah. Bucket, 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 bucket. When we a sing, we have to sing the bucket, you know. Yeah. Bucket, bucket. Bucket. Yo, boom, bam, man. Take out one cement now. Cement. You see it, man. Jesus Christ, watch it start to look on the work. Wow. Wow. Beautiful. Beautiful. You should write all the name on it. Done chaos already, you know. Aye, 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 aye. Bucket. Bucket. Watch it, watch it, watch it. Yuh can't stay deh so. Okay. Oi, oi, oi. Oh, Rock of Ages, pray for me. Hallelujah. But I tell yuh when di rum coming in. Aye, aye, aye. This is happy in the Lord. Hallelujah. Okay. When we a sing sweet, sweet, oh, Rock of Ages, pray for me. Hallelujah. Natisha, no duppy can't come round and seh, this is a living the Lord. Hallelujah. When yuh run di roots, passion, Aye, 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 aye. Hallelujah. See there? Come in, Stacy from di UK. Stacy from di UK. See it yah. Police a Tall Field. Yuh a represent now. Aye, aye. Yeah. Representing. Stacy from di UK. Yeah. Aye, aye. So, why yuh haffi gi mi di white? I don't like full on di whites, yuh know. Gi mi di Campari. Yeah, man. Yeah. All right, Stacy from di UK. Yo. Whole heap a work, yuh know. Yeah. Put in, yuh know. Whole heap a love, yuh know. As well seh. One team, yuh know. Dream team, yuh know. Yeah. Yeah, man. Whole heap a love to di donor dem all over di world. Straight. Yeah, man. Back some bredren. Come. Yeah. Yeah, man. My back to building, di church. That's how I go on. Big up di church. Yeah, man. Yuh see mi a seh, big up di church. Every time. Love Base Station. Whoa. Whoa. Everybody weh deh pon board and who soon come on board. Yeah. Give thanks, yuh know. Stacy from di UK again. One more. We a go drink, but we a drink responsibly. We nah drink and tumble down. Yeah. We drink and feel nice. Drink and work. Yeah. Drink and work and fling bucket. Fling bucket. Bucket a fling. Work a go on. Straight. So, right now, Stacy from deh, yuh know, seh mi a go and represent. Hold team, yuh know. Yeah. Yeah. Represent. Set that. Big up all di donor dem inna di world, yeah. Yuh know. Straight. Yeah, man. We a seh to di donors dem, may di Lord bless unu and keep unu. May di Lord make his face shine upon unu and be gracious unto unu. May di Lord lift up his countenance upon unu and give his peace. Amen. Yo, mi a tell yuh, yo, di amount a prayer we have, yuh know. Amen. Amen. And amen. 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 And amen. It's a dream team. One thing. One thing. Dream team. Dream team. One thing. What you mean? Bucket, bucket, bucket. Stacy from di UK. Yeah, big up, brother. And Natisha put in work. See, mi a show yuh, Baja. See, di rum come now. Concrete! See, rum come now. Concrete a done, yuh know. Baja. It's a boom. Yeah, come and sit here. What Kadisa? What Kadisa? She deh pon it. Yeah, man. Your father go finally see on the road. Wah gwaan, car? Yeah? Oh, Rock of Ages, pray for you. Hallelujah. Come on, come on. See people business and leave it alone. Hallelujah. Watch the island powder when I throw people gate. Yeah. Oh, Rock of Ages, pray for you. Hallelujah. Oh, Natisha, nuh let him no duppy, yuh know. Aye, aye. People business and leave it alone. Aye, aye. Hallelujah. So any duppy weh a come round yah so, find yuh way go back home. Yes. Cause our side this, aye, aye. Aye. Aye, watch di plum weh yuh put inna yuh mouth, yuh know, watch di seed. Yeah. Aye, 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 aye. Mind di seed, watch di seed, spit out di seed. Natisha, see people business and leave it alone. Hallelujah. Yuh know why di Lord always a call my name? Cause mi always bless, yuh know. Hallelujah. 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 Now we take a rum break. All right, give a round of applause to di rum break. Yeah, rum break. I say, see, I done. Yes, you are going to Natisha yard. Leave it alone. Hallelujah. Aye, aye. Aye, aye. Aye, aye, aye. Yeah? Rum break, aye. Is a rum break di teacher seh, no, but mi nah go drink no rum. I will drink di Campari. Rum drink, rum break. Rum break. Yes, Natisha. Charlie, are your gloves? Yeah. Campari deh, yeah. Buss a sweat. Yeah, Campari, yeah. Yeah, yeah. Pick up, yeah, come in, yeah. So Caddy seh yuh buss a sweat. No, man, sweat nah buss. Sweat nah buss yet. No, man, dry. Dry. She dry, I know. Aye, aye, aye. Yeah, two more bucket. Two more bucket, just come, come. Two more bucket. Bucket, come in. Two more bucket before di break. Just two more. Right out there, so. Yeah. Okay. The one right there. One more. Yeah. Yo, Peter. Find Jagger, Jagger, mi a drink, yuh know. Wait, no more, no more. Wait. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.